Сәләм бөтәгеҙгә лә! Сәләм бөтәгеҙгә лә! Сәләм бөтәгеҙгә лә! Әйҙә, покувыркаемся? Сәләм бөтәгеҙгә лә! Килен, улай иштермәйҙәр. Килен, улай юмайҙар. Килен, улай бешермәйҙәр. Ә нисек бешерәләр һуң? Белмәйем, ну улай бешермәйҙәр. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Мин, как всегда, Дубайҙа. Фешенебальный. Биш сәғәт телендә вообще-то ял итеп ятам. Диңгеҙ буйында. Мохито эсеп. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Эй, Аллам, избавь меня от всех проблем. Ай, рәхмәт, Аллам, рәхмәт! Сәләм бөтәгеҙгә лә! Ярай, һау булығыҙ, рәхмәт! Ярай, ярай, имен һау ҡайтып етегеҙ, хәйерле юлдар. Киләләр ҙә. Нәмә? Матур ултырҙыҡ тием. Сәйҙәр һеҙгә жалко түгел, беҙҙә сәй ныҡ күп ул, йышыраҡ килегеҙ. Нәмә? Мин әйтәм, хәйерле юлдар тием. Үткән сытҡан һайын килеп тороғоҙ, беҙҙә сәй ныҡ күп ул. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Сәләм бөтәгеҙгә лә! Сәләм бөтәгеҙгә лә! Блин, шәүрә я хайран блин. Был нимә ул? Сфотографироваться для распознавания по лицу, скажите «фото». Фото! Я вас не поняла. Чтобы сфотографироваться для распознавания по лицу, четко скажите «фото». Фото! Назовите номер своей квартиры. Егерме өс, шәүрәгә Квартира килдек, номер шәүрәгә. 2. Ответьте, да или нет. Нет. Встаньте напротив домофонной камеры на расстоянии вытянутой руки и посмотрите прямо в нее. Через 3 секунды я вас сфотографирую. 3, 2, Тыңлап торорға белә. 1. Күп һөйләнеп торһаң бында. Әйттем бит, балта кәрәк була тип, городта. Ошо, әйҙә киттек. Фото сделано. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Һин ишәк. Мин ишәк түгел, үҙең һин ишәк. Ишәк. Мин ишәк түгел. Әйҙә тут проверим. Зима һүҙендә ниндәй хәрефтәр гласный? И А. Ниндәй? И А. И А. Әйттем бит, ишәк тип. Ә еще ишәк түгел тигән булаһың. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Күрше, шубыңды сисеп торһаңсы, эҫе бит өйҙә. Һеҙҙә һыуыҡ, күрше. Шунан хәлдәрегеҙ нисек? Давно күрешкән юҡ. Ой, беҙҙеке Аллаға шөкөр, һәйбәт. Ә һин ишеттеңме? Беҙ яңыраҡ Египеттән ҡайттыҡ. Бер ай булдыҡ. Һәйбәт. Беҙ вот тоже Ә һин йыйына. ишеттеңме, күрше? Миңә бит ирем иномарка алып бирҙе. 5 миллиондыҡ. Ҡалай ҡыйбат. Ә беҙ вот тоже алырға ине тип хыялланабыҙ. Ә һин ишеттеңме, күрше? Миңә бит ирем встроенный кухня эшләтте. 300 меңдек. Ишеттем инде, ишеттем. Ой, Алла, күрше, ҡалай һин бысих ул. Кеше бәхетенә ҡыуана белмәйһең, әй? Сәләм бөтәгеҙгә лә! Беләһең миңә нимә ти? О, ҡара әле теге ике бисәне Айгөл. Вообще капец ҡурҡыныстар ҙа. Ҡалай итеп кейенеп алғандар, дурактар. Ты что, дура, что ли? Это же мы с тобой. Эй, шулаймы ни? Эй, ысынлап та был беҙ икән дә һуң. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Һиңә яңы йылға нимә бүләк итергә? Эй, миңә яңы йылға бер нәмә лә кәрәкмәй, 13 айфон. Нимә? Миңә яңы йылға бер нәмә лә кәрәкмәй тием, норковая шуба. Нимә? Миңә яңы йылға бер нәмә лә кәрәкмәй тием, жмот. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Алло, етеп килгән яңы йыл менән. Нимә, мине яңы йыл ҡаршыларға саҡыраһыңмы? Һин беләһең бит инде, мин привередливый ҡунаҡ түгел. Нимә бирәләр, шуны ашайым. Домашний манты, домашний пельмен, ҡыҙыл балыҡ, икра. Нимә бирәләр, шуны эсәм. Самогон, шампанское, вино, шаша, пиво, еще берҙе самогон. Ҡайҙа һалағыҙ, шунда йоҡлайым. Могу ишек төбөндә, һинең бесәйең менән бергә. Юҡ, нимә эшләп? Былтыр годовой запасты ашап бөтөп, эсеп бөтөп, һинең ирең менән бер постельдә йоҡлаған. Юҡ, ул мин түгелдер ул. Ул һинең күрше Зояң. Һин күрҙеңме, нисек ул сладко подтягиваться итеп ҡайтып китте? Точно шул. Сәләм бөтәгеҙгә лә! 2, 1. Новый Майбах для тебя. Ике, бер. Новый Майбах для тебя. Һин нимә? Аҡылдан яҙҙың әллә? Сәләм бөтәгеҙгә лә! Один кусочек арбуза. Это предельная допустимая доза арбуза. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Ой, ҡәҙерле подписчиктар. Һеҙ беләһегеҙме, мин ярты йыл тому назад алғайным посудомоечный машина. Эй, рәхәт булып ҡалды. Шул хәтлем таҙа йыуа беләһегеҙме? Ялтыратып тороп килтереп сығара. Ой, туҡтамай эшләй. Көнө төнө ялһыҙ. Беләһегеҙме, нимәндәй ни илдеке? Made in Бөрйән районы. Марка Алһыу. Бесперебойно эшләй. Бер по два иткәне юҡ. Эйе, килен. Эй, ҡәйнәм.